kayagi khongjang sangsinbiu haina kokomina lauthokre miyamgi apamagi mayokta nagagi warosin purakpa tarabadi Congress party na akanba khongjang sangsingani haina CLP gi luchingba Okram Ibobina haikre Nagaland ki Santi ki wari asina state asida ayatpa amadi akaiba pidaba oirasnu haina hanagi Nagaland ki governor oiramba PB Asariana fongdokre Kokomi ki nupi khongjang loi singna rally chatuna chief minister amadi governor da memorandum pisinkhre amadi naga pit stock warisin purakringai gi mangoinana ngasi Asian IM ga Bharat lainga ki mihut singa New Delhi da wari sanakre hayengna NNPC gi kangbu ga wari sanagadawi Kurumjari Times of Manipur gi numidang paumiyeng tabiri punamakpo Arun Blan Taram Okjari ngasi gi maroi boxing miyam da sandok na pijari Manipur gi oina khwai gi luba tanfam ama oiriba October 18 asi miyam punamakna sintha leptuna leiwa kanbada isagi ithodang ni khalaga lambi da thoroktuna makhal makha kya gi khongjang sangsin biu naga pistok na Manipur gi apunba gi saktam da akaiba piraklabadi June 19 thogdokta marai baki damak thawaina pontha pikraba athoba singi laman khumlagani haina coordinating committee for Manipur integrity Kokomi gi coordinator Sunin Karamna fongdokre Kokomi na sintuna konung mamang da leiba lamyan da sanglenda pangthokpa paumi unaba amada mahakna makha taraduna hauzik naga pistok na maram oiraga leibak asi kaiba yabagi akiba leibana miyamna mikuf nahum singna leinaba khanghalakli matam kya gi mamangdagi framework agreement ta kari yauribage haiba adu Bharat laingakna Manipur laingakta karigumba amatta khanghandana leirakpa adu waroisin matamda Manipur laingakka soidana tanaramgani haiba Prime Minister Narendra Modi gi wafam namthakni India gi ngamkhai kaidrobadi Manipur gi ngamkhai kaibada karisu chingnaba leite takpani naga pistok ki sin lakadaba numit humni khaktamak ngairaba sida framework agreement na Manipur da karigumba makhal amattagi akaiba piba yaroi karigumba akaiba yoroklabadi Manipur da amukta haukhidriba makhal gi ihau sahi humdra sufna Bharat laingakna namthaduna lakliba asigi mayokta Kokomi na Manipur gi oiba chapchaba firep ama laugani haiki 4 AM dagina aikogi midnight phawada 20 hours ki oiba Manipur da sintha lepagi khongchang amka lauthok hairiba sintha lepagi khongchang asida Manipur da leiriba kanglo phurup adungba tongan tongan ba simpham da leibiriba punamangna leiba kanana bo honaba matamda isa gi thawdani khalakanda numisida akan ba mai lekai da tholoktuna akan protest ma tawiu aikogi Yaningdaba Pausel Mayam Singh Bharat ki Prime Minister da adugumba akhoi yaunanabagi khongjang da makhoi tawnidabda akhoi sem saminachi haibache Kokomi gi assistant coordinator PS Nandoluwang na October 18 da kauriba sintha lepagi khongjang asi Manipur gi tungi livewak lepkadaba khongjam ama oibana Tangai fadana khongjang asi miyam puna sogat piu khongjang asida Manipur gi miyam na Manipur da hingminariba kanglo furup singda akaiba piba yaba kholauk sing lawbiganu amadi numit asida karigumba makhal amatagi harau kumhai amata tawbiganu haike karigumba khongjang ama changjenbada akogi Manipur di hingminariba kanglo furup singi marakta misunderstanding bab ta na da bathok dana madun tongan balambi imda chadkhidan bagdamta aikoina akogi slogan lawba matamda akoi akaknaba slogan sing adudi Manipur gi apun besaktam kaiba yaroi kanglop furup naiba waroi chin yaroi waroi chin purau wakai purakanu haibamga Manipur gi administrative integrity thugaiba yaroi manga subada assembly gi special session kau duna warep lok daba condemn tawi haibes aduga long lip Manipur haibesimadi common oina dumak Manipur gi miyamna lawinaba ningsing jari
Political party ki mihut sing Delhi chatpagi chapchaba khangba ngamdrabanina santi gi wari sanabada state asigi saktamda akaiba piraktanaba governor gi khutangda Congress party na prime minister da memorandum ama pishinkre Manipur miyam gi yengdana October 18 gi manungda natraga khara sonthana state asigi saktam kaigdaba wafam yauna naga gi warusin puraklagadi Congress party na makhal makha kya gi khongjang sangsingene haina CLP gi leader Okram Ibovina phongdokre ngasi Manipur gi governor Dr Najma Heptullah unabadu da CLP leader Okram Ibobi MPCC के प्रेसिडेंट M Okendro CWC के मेंबर गैखांगम MLA सिंह ex MLA सिंह अमरी पार्टी की लुसिंग बक्यासु सरुग्याखे ngasi पुंग तरामाथोय रोम ताबा मतमदा CLP की लीडर ओक्रम इबोबिना लुचिंगबा मिहुत कांगो अदु गवर्नर उनबा संखे अदुगा नुमित युंगबा पुंग तरानिथोय तारमदायदा गवर्नर बंगलोदगी थौलखे गवर्नर उनरबगी पाउदम तमलदुना CLP की लीडर ओक्रम इबोबिना हौजिक स्टेट असिदा लैतादबा अमदी चरांगनबा कया लैरी फिबम असिदा दिल्ली दे चतुना तक्सिलुनबा होनरबसु प्राइम मिनिस्टर अमदी होम मिनिस्टर उनबगी अयाबा फंगदना लैरी भारत सरकार ना IM अमदी NNPG गा वारी सानदुना वारोसिन पुरकपादी तरामना ओए अदुबो वारोसिन अदुना स्टेट असिगी अपुनबगी सक्तम दा अकाइबा थोकहलबदी यारोय अक्टोबर 18 फावबदा वारोसिन पुरकने हाइबा वाफम लाउथोकलबनिना अखोइना थिनथब तौदना स्टेट गवर्नमेंट स्टेक होल्डर अमदी पॉलिटिकल पार्टी गी लुसिंगबसिंग यावना तानरंगबदबनी हाइबा वाफम नाथैखिबसि यामना लाइबक्तिबनी हौजिक लैरिबा फिबम असिदा करिगुम पीरिबा मतम असिगी मनुंगदा नत्रगा मतम खरा थिनथबा ओरबसु वारोइसिन पुरकपदा लमदम सिगी लम सोकलबदी कांग्रेस पार्टी ना तुमिना खक लैरोय हिरम असिगी मतांगदा प्राइम मिनिस्टर होम मिनिस्टर अमदी गवर्नर दा कोफी यावबा मेमोरेंडम अममम ngasi गवर्नर मसामक्ता पिशिनख्रे मियामगी अपामबगी मायोक्ता नागागे वारोइसिन पुरकपा तारबदी कांग्रेस पार्टी ना अकनबा खोंगजंग कया संगसिलगने हाइखे कांग्रेस पार्टी ना नाइतोम चतना मोइना हाना क्रेडिट लौनबा तौरे हाइखिद्रा हाइद्रा अखोई स्टेट गवर्नमेंट ना सिनबिरकनी हाइद्रा अखोई ngai लेबनी अदुबो हुजिक फाव सिनबिद्रबनीना अखोई ngasi asi honorable prime minister da memorandum ama submit तौदना copy to honorable home minister da copy to अदो खोई honorable governor da अखोई मदुगी memorandum दु पिसन जरूबनी अदो मानसु खुदकता अखोई मरी लेनबा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर दा होम मिनिस्टर दा कम्युनिकेट तौ खरनी खुदकता अखोइना थमजरी वाफम सिंगरु थमग्रनी हाइदना ताकपिरई 31st दा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना विथ डिटरमिनेशन अमग लोइना अखोइ दे हाना हाइदो खिबनी हाइदना तौब तारसु और खितंग जोनथरगा तौब तारगसु नागालैंड ददी अखोइ कसु प्रॉब्लम नैते अद मणिपुर दसु ngarang ju थमजगिबदुनी अखोइ सिंगिलम अखोई मणिपुर ngakhtani मणिपुरनी उखुल ओइरो सेनापति ओइरो तमेंगलोंग ओइरो अखोई हेक लेरिबा मसी अखोई मणिपुरी लेमिनरिसी अखोई मणिपुरी ngakhtani मणिपुरी लमनी मसी साखननबा न इकोनॉमिक पैकेज पीबदा अखोई करिगुंबा मता अखोई हराव गदबनी अखोई ने वेलकम तौगदबनी बा तौगदबु मदो अखोई की मणिपुरी अपुन मसक्तम कायरकनबा मरु हुनबदौना तौबदुदी अखोई याब सुखम ngamo हाइदना अखोई हानसु दुम हाइजदना लापनी अद हौजिकसु अखोई मरी लेनबदा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर दा होम मिनिस्टर दा अखोई मदुगी मेमोरेंडम पीरुबनी अद मसिगी आउटकम से अखोई येंगबताय अदु मखा ताबा मोइना यामना एप्रोप्रिएट मणिपुर की इंटरेस्ट कायरोय दोबा रेस्पॉन्स तौरक्त्रबा अदु ओइबतारदी अखोई मखा ताबा सीरीज ऑफ एक्शन हाइगद्रा करी हाइनी अखोई पार्टी की ओइबा प्रोग्राम कयामा अखोई चथरकनी हाइदना सुमाइ तौदना थमजरी स्टेट असगे फिबम कायदना नागागी वारोसिन पुरक्तुना शांति ओइना लैबा स्टेट अमा ओइरसनु हाइना हानगी नागालैंड की गवर्नर ओरंबा पीबी आसुरियाना फोंदोक्रे वाफम सिंह असि इनर्गी एमपी ओरिबा डॉक्टर आरके रंजन की युमदा पांगथोकपा दिवाली गा मरी लैनना आयुष्मान भारत की कानब फंगलबा मियोई सिंह उनबगी थौरमदा फोंदोकिबनी एमपी डॉक्टर आरके रंजन की कोंगबा नांदाबम लैकायद लैबा युमदा पांगथोकपा थौरमदुदा एमपी डॉक्टर आरके रंजन नागालैंड की हानगी गवर्नर पीबी आसुरिया की फॉर्मर लेडीज गवर्नर अमदी
बीजेपी मणिपुर प्रदेश के प्रेसिडेंट इंचार्ज सलाम जोइसु सरुक याकी भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ना एमपी खुदिंगमक्ता सिन्नरक्पा याथंगी मतुंग इना ngasi दिवाली नुमित असिदा आयुष्मान भारत की कानबा फंगलबा मियोई सिंगा उनदुना वारी वाताई सानबा अवार अपासिंग हंगनबा अमदी अचंबा असा अथक चामिनबगी सरुक अमा ओइना पांगथोकपा थौरम अदुदा आयुष्मान भारत की मखादा कार्ड पाइरबा मियोई क्याना सरुक याखी नागालैंड की हानगी गवर्नर पीबी आसरियाना मखा तारदुना दिवालीना लाकपगा मरी लैनना स्टेट असिगी मियामदा याइफ पाउजेल पीबगा लोइनना सिंथाबा याबा मसक थोकपा कयाना मरांग कायना लैरबा स्टेट असिगी मियामगा उनदुना वारी सानबा फंगबसी यामना नुंगाई स्टेट असी शांति ओइना साउखट माइकैदा लाकपा ओइरसनु लाकलिबा अक्टोबर 38 फावबदा नागागी शांति की वारोइसिन पुरकनबा होनरिबा असि यामना फै मसिना माइकै असोमदा शांति अमदि साउखटपा पुरकपा ngамगनी तौबदबु नागालैंड की शांति वारी असिना स्टेट असिदा अयतपा अमदि अकायबा पीदबा ओइरसनु हाइकी. It is a political issue. There is a government has given an ultimatum to all the underground people, especially in Nagaland. The governor of Nagaland and our interlocutor and present governor has done a wonderful job. I hope there will be peace without disturbing the integrity of Manipur. And it is just possible. All of us are Indians and we should think wherever our people are there, they should be respected and they should have an opportunity to enjoy all the benefits of independence. That should be the goal. Territory should come to us, should not be there that way. We are thinking wherever the Manipuri people are there, whether in Delhi or here or the outside, our goal should be, government goal should be, they should have an equal, respectful life like others. So also Nagas, wherever the Nagas are there, whether in Manipur or here or there in Assam, the ultimate goal should be the welfare of the people, and I hope this will be immediately in no way minimizing the effect of the respectability of the Nagas. Modi will act on that. So let us realize and be the nodal agent to convert Modi's dreams to strengthen Northeast in the future, in the near future. थौरम मदुग मरी लेना एमपी डॉक्टर आर.के. रंजन हाइकिबदा प्राइम मिनिस्टर ना हाइरकपगी मतुंग इन्ना आयुष्मान भारत की कार्ड पाइब सिंगा फमिनदुना अवार्ड अपासिंग खंगदोकनबा होरबनी स्टेट असिदा ओइना मियोई लिसिंग तरेट हेनबना आयुष्मान भारत की कार्ड पाइदुना कानब फंगली हक्सेल की कानब सिंग असिगी मतंगदा पुन्ना खंगमिननबा होरबनी हाइकी. मखादा लायंगबगी सत्प मतमदा खुदोंचादबा हॉस्पिटल दा थेगनबा अवाबसिंग अदो मदुसु अखोगी भारतीय जनता पार्टी की स्टेट असिदा लेरिबा यूनिट असिगी अखोगी वर्कर खुदिंगमक्ता पाउ तंबिरगा मपुंगना भारतीय जनता पार्टी की सीरियस वर्कर सिंग दा हाइबिरगा मदुगी अवार्ड अपादो अखोइना सेंजगे हाइबसे ngasiगी मयामगी ब्रेकफास्ट तो नुमिसिदा फोंदोक्सरी शांति से अखोइ पुनमकना सपोर्ट तौबा मणिपुर की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी सु कायहनदबा लेबाक प्रजा की मीपाइनबसु लहनदबा अदुगुमा यामना इंग चिकबा मोदी जी न पामजबा नॉर्थ ईस्ट इंडिया से अखोइ पुनमकना ngasiगी नुमिसिदगी अखोइगी वाखलदा अमंब लेरंबदो मदो दीपावली की मैंगाल सिना अखोइ सिंगाल हल्लगा शांति पुरकपा अखोइ इंगना सिंगा लेमिनबा जाति मसे नुंगसिनबा हाइबदो ngasiगी नुमित असिदगी ओइरसी हाइदनाई मियामदा आई हाइजरी. कोकोमी की लिसिंग मखादा संगसिलक खोंजंगी ngasi tareni chanba numita कोकोमी की नुपी खोंजंग लोई सिंगना इम्फाल ईस्ट चेकोन क्रॉसिंग दगे हौदुना मियाम की ओइबा सेक्शन खोंसेट अमा सटक्रे नुमितुंग बमतुंग नुंगथिल पुंग अमा अदुवाई दगी खोंसान बहौरखिबा खोंसेट अदु पैलेस गेट क्रॉसिंग फाउदुना लाकलगा संजन थोंग तमना लाकवदा इम्फाल ईस्ट पुलिस अमदी कुंट्रागनिथोय सुबा सीआरपीएफ बटालियन की पर्सनल सिंगना थतुना थमकी सिक्योरिटी अमदी खोंजंग लोई सिंगे मरक्ता ngahak मुंगनरब तुंगदा यासिनबा मा पुरकपदगी नुपी खोंजंग लोई तरु खनगतुना चीफ मिनिस्टर अमदी गवर्नर दा मेमोरेंडम पिशनखी. अखोई मणिपुर काहेल लोय दा हायर कांदा हुजिक पुम होइना लौनम तौरा कांदा अखोई मणिपुर दु काइने ना बतौराबा अखोई मणिपुर की अपाम चिंगी तमी अखोई की अपाम से मोइना फजना हायराबदी
Narianda Moji come to Gani, Karigumba, Mana Quay Kainaba, Ishi now, my am Kainaba Odi, Lamda Mashe, Pomna Poko, Lamdam Ni, I quite Shivak Idabani, Ilamdam Kaidi, I quite Hawaii and Pontawa Gata, Taurakani, Aduna, Pajana Mana, Idam Damshare, Ishi now, Punamak Kai, the never Pajana Shembu, I have a weapon this Hamjari. Bharat Sarkar Marai Ani Long Suya Roy Prime Minister Marai Ani Long Patargade Manipur ki Imar Singh na Manipur ki damakta lepi hai base ngasi di thami Manipur ki karim ta sohloi de hai ba aduga ngam khai da sohandraga laiminari ba khoi gi Manipur hai ba lam hi laiminari ba khoi phuruk kaya na khundari ba pham sida masung tara thonga thugai rakwa taragadi madu akhoi da khang na leiba ngamoi akhoi da gomegin mayokta siba sangba khangna khongdang changchan gani hai ba pham si thamja waroi salama porakane na da gomen NSM yanaba malae masida karigumba NSM maro sarkar na karigumba yana khraba akhoi Manipur saktam je karigumba kai darba kai roi haragadi akhoi khongjang je changjal loi karigumba Manipur ki saktam je da kai na na wa yaura gadi akhoi komina changjal ba khongjang singmi tami yauna apun ba akhoi ki Manipur saktam kai ba yaroi hai ba ki khongjang je June 18 da gi he na akhoi akan ba sapu changjang gani Hauzik Pau Maraktan Aten Break Amatang Luxury. Special Ningul Chakuba and Diwali offers. 10% discount on labor charge. 5% discount on spare parts for Hyundai cars only. Benefits on purchase of 4 Michelin tires. Free alignment, free balancing, free nitrogen, free removing and refitting. 3 years warranty on all tires. For more details, please visit SM Motors Airport Road, Ghari, near Comprehensive Concept School, Infa, or contact us at 9366 508 258. Prabhavati Handloom brings you special offers for Ningol Chakoba. Ningol Chakoba na lakpa sida makhal kayagi fi fanek fangbiragani. Laisabi, yum palabi, ahal oiraba imasing na set payaba, inbayaba, fizol kudingmak fangbiragani. Ngasimak lengsen birau Prabhavati Handloom, Moirang Khom Sawgaizam Lerak Machin, natraga, ekwegi phone number 6909126615, natraga 700580023 da call tawirau. Prabhavati Handloom. Special Ningul Chakuba and Diwali offers. 10% discount on labor charge. 5% discount on spare parts for Hyundai cars only. Benefits on purchase of 4 Michelin tires. Free alignment, free balancing, free nitrogen, free removing and refitting. 3 years warranty on all tires. For more details, please visit SM Motors Airport Road, Ghari, near Comprehensive Concept School, Infa, or contact us at 9366 508 258. Prabhavati Handloom brings you special offers for Ningol Chakoba. Ningol Chakoba na lakpa sida makhal kayagi fi fanek fangbiragani. Laisabi, yum palabi, ahal oiraba imasing na set payaba, inbayaba, fizol kudingmak fangbiragani. Ngasimak lengsen birau Prabhavati Handloom, Moirang Khom Sawgaizam Lerak Machin, natraga ekwegi phone number 6909126615, natraga 700580023 da call tawirau. Prabhavati Handloom.
Break ki matungda makhataba paubizari. All Manipur Muslim Organization Coordinating Committee Amukok ki President SM Jalana Luchingba Miyoi Tarana Saba Team Amananga se Manipur ki Governor Dr. Najma Heptullah Unaduna Naga Visto ki matangda memorandum ama pishin kre Chaurakna Nungtil ki Pung Mari dagina Pung Mari Makhairom Governor Unakiba Aduda Amukok ki Makhat Laiba Muslim Luf Kaya ki Lusing Singh Sarugya ki memorandum adu pishin ki buka Mari Lainana Amukok ki President SM Jalana Hauzik Wariba Laibak Sigi Fibam Asi Asuki Matik Sexiningai Luraba Tanfam Asida Bharat Sarkar NSN IM Amadi NNPZ ga Santi Wari Sanaba Asibudi Taramno Oi Adubu Maduna State Asigi Ngamkhai Sarukta Solokpadi Yavangamloi Amukokna Hiram Sida Lumna Lobuga Loinana State Asida Ladiba Muslim Isin Inausingna Angamba Thakta Tengnagani Haike India government na masi ikai khumna bidraba madugi onna tainabada thabak torak pataraba Manipur kaina nabagi machak oira aba Manipur ki territorial integrity kaina nabagi machak oira pataragati aduga khoye ethnic community da yumpham oiba administrative structure semdana Manipur ki leijariba pluralistic ethnic communities mayam sigi marakta thoaning da thodok kya ma thokpa yabagi situation do lakpa taragati khoye pangan khunaina adugum wafam sing adu khoi accept tawba ngamoi reject tawkani loinana khoi peaceful loiba democratic oiba khoi makhal makha kya ge khongjang khoi sanction na bagi dam tam pung phana sem saraga khoi leire haba masigi wafam se khoi mexeng na bharat laingak ta khoi khangan ba pami loinana manipur gi praja sing da su masigi paw se khoi tamjaba pami Bharat Lenga ki mihut amasu oiriba Naga Fisto ki interlocutor RN Rabi amasung NSN IM gi Luchingba Atto Kelonchur Chief TS Muivana Luchingba mihut kangbu ga ngasi makhatana New Delhi da waristana kre Bharat Lenga ki maikei degi tha sigi kuntrama thoida aroibe warishin purakna naba pandam thamliba si mangoinana ngasi maikei ani gi oina warisana kiba asina aroiba oiraba yari hairi panba yabadi NSN IM gi maikei degi di Naga gi tonganba national flag amadi constitution pin naba taknaduna laklibani amasong aroisin ama puraknaba Tha Sigi Kungamari Dagi Tankak Naina Waristanaduna Laklibani Amaromda Hayeng Naga National Political Groves NNPZ Convener and Kitobi Jimonina Luchingba Working Committee CWC Gi Kangbu Su Hayeng New Delhi Bharat Lainga Ki Mihu Singa Unabanaba Taurang Tauribani Jafwanaba Khongjangda Manipur Muslim Welfare Organization MMWO Mayang Imphal Branch Nasu Sinduna Mayang Imphal Bengunda Indo Naga Peace Talki Warusinna State Asigi Apun Bagi Saktam da Akai ba Pirak Pagyaroi Haiva Kolauda Section Mifom Pangki Bagal Loinana Mass Protest Rally Chatkre Section Mifom Amadi Mass Protest Rally Aduga Mari Lainana MMWO Gi Working President SK Wajitna Laivak Asigi Luraba Tanfam Asida Aikoi Puna Mikaf Tokuna Lamdam Asigi Ngamkhai Ngakpa Havisi Aikogi Tangai Fadraba Ithodang ni Haike Coordinating Committee Jiribam on Manipur Integrity, All Jiribam Auto Rickshaw Owners and Drivers Association, Amadi, All Jiribam Megamax Owners and Drivers Union, Sinduna Auto Rickshaw, Sengi Oiba NSN, IM Amadi, Government of India, Pitstoki Matangda, Section Kongset Amachat Kre, Ngasigi Kongset Asida, Kangluf Naiba Tosil Yaroi, NSN, IM Waroisin, Manipur Soktana Loshilu, Waroisin Puru, Wakai Porakanu, MLA Humpugi Firef, Kangalu, MP Singi Firef, Kangalu Haiba, Pleka Sing Sijinake, All Jiribam Auto Rickshaw Owners and Drivers Association gi Vice President SP Sakna Naga Pistoki Warusin Purak Basida Manipur gi integrity amadi boundary da Sokhan Biganu Haina ngasigi Sinta Levlaga Wakat Kongset Adu Chatpane Haina Fongdoki Coordinating Committee Jiribam on Manipur Integrity gi Coordinator Vice Sanjifna NSN IM ga Government of India ga Pistoki Warusin Purak Pada Taramno OE Adubu Warusin Aduda Manipur gi Saktam Kaiba Yaba Thawong Yorok Pataragadi Madu Manipur Miyamna Yabangamloi Amadi Haukiba Jun Tarani Fandagi Hanba Thogdok Ama Tholakani Havasi Government of Indiana Khangzingadabani Haiki
कोकोमी की सेक्शन खोंजंगबू सौगलदुना मियाम की ओइबा सेक्शन वाकत मिफममा मणिपुर मुस्लिम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट कमिटी जमियल उलमिया बिष्णुपुर सुकुओ केसे मोहम्मदान क्लब क्वाक्टा मखा लाइकाइना पुनल खुसम नदुना क्वाक्टा दंगसी पांगथोक्रे मणिपुर मसेट ताना थुगाबे यारोय हाइबा बैनर की मखादा फोंकिबा सेक्शन वाकत मिफम अदुदा मियोय क्याना वांगांगदुना मणिपुर मसेट ताना थुगाबे यारोय मणिपुर की अमट्टा ओइबगी सक्तम ngaknanaba khongpham chenna lepni haibna chingba wafum kyamsu phongdoknake Chap Manava Khongjangda Manipur Muslim Welfare Organization MMWO Moyang Imphal Branch na su sinduna Moyang Imphal Bengunda Indonaga Fistoki Waro Sena State asigi apun bagi saktam da akaiba pirak yaroi haiba Kolauda Section Mifam Phongki bagal loinana mass protest rally chatkre Section Mifam amadi mass protest rally aduga mari lainana MMWO gi working president SK Wajitna Laiwaga sigi luraba tanfam asida aikoi puna mikaf thoktuna lamdam asigi ngamkhai ngakpa haibsi aikoi gi tangai fadraba ithodangni haike भारत की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की लैंगाकना मणिपुर की मियाम राजनीति दल अमदी CSO सिंहबू नाथैरगा मणिपुर सोकदबा वाफम नागा की शांति की वारी की वारोसिन पुरकप यारोय चीफ मिनिस्टर एन बिरेन की लैंगाकनसु मनुंगदा याथोकलम लगा खंगदबा सावा यानबा थवोंग तोफम थोकते लैंगाकना राजनीति दल सिंहबू स्टेट लैंगाकना मिफम अमा कौखरगा फाजिनदुना थमननबा होनबगी थवोंग सथब यारोय हाइना CPI मणिपुर स्टेट काउंसिल की चेरोल अमना हायरकले सेरोलदुना मखा तारदुना CPI na nagagi warosin purakpada state asida kari karamba akaiba pirakadage haibadu mikup na hong singna leibaga loinana miyam ga punna thengnaminanaba thaurang tori haidana hairakli Hindu lining satpa singi achoba kumhai ama oiriba Diwali gi kumhai kanglup kayana khundariba lamdam asida su ngasi pangthokli numidangi matamda mai thanba amadi ahoba makhol gi bombula yauna masu kaya gi maika fi kaptuna lamdam asida su kumhai asibu miyoi kayana saruk yaduna pangthokli haukiba sahi kaya gi mamangda pangthokiba Diwali kumhai ga yengnarubada sahi asina harau kumhai da saruk yabagi chang khara nemki Atum oinama kumhai asiga mari lainana miyamna yumyumda mai thanduna isoda ngamjaba hailei katpagal loinana bombula thaduna harau tyamba phongdoki yum dukan amadi lambida mai thanbagi chang yamna hanthaki numidang wairamda mai yengba chatpa miyamna lambi sorok thalamba adu handak sahigi oinadi mi chatpagi chang yamna hanthaki amangai kai chahi khuding gi pangthokna lakpa Diwali kumhai mamang chahi dagi yengnaruragadi handak gi chahi da pangthokliba Diwali kumhai asi sumna tagi maming khakta gi oina pangthokpani haibada haiman bathokloi mamang chahi gi yengnarubada handak chahi gi Diwali asida mai thanbagi chang yamna hanthaki lambi da mai thanba yengba lakpa miyamna krikrik inabadu handak chahi gi oina di uba phangkhide masina takpadi Diwali kumhai asida Manipur da anauba awon ba ma lakle haibasi haiman bathokloi hiram asigi matangda camera person Derek Kaloinana Paudam Zariba Hemchandra Sagosem Times of Manipur Imphal UNACO Group na safong lakiba sahi tarani pan surakpagi mapokumon thauram ngasi maitram dalaiba UNACO School ke campus da pangthokre thauromadu da ina Manipur Lok Sabha ke MP RK Ranjan Education Minister TS Radeshyam Nauria Pakhang Lakpa Assembly Constituency ke MLA S Subhasandra amadi UNACO Group ke Managing Director and Irabantana Dice member sing oina sarugya ke thaurom gi saruk ama oina nauna saba hogadaba UNACO School Hostel maitram gi Foundation Stone amasung Education Minister ma maikum doke Thoromadu mari lainana MP RK Ranjana grassroots level dagi hauna makong sengna angang singi education concept clear cut oina chathanba system kaya malai madugi manungda sainik schooling system asi amani angang singna mahai masing tambada makoigi concept clear oina chathanba haibasi tangai fade lairik tamlibane haiduna nakal nama khaktada pangtamda tamba yade matam asi yamna competitive oiba matamni angang singi wakalonda competitive ki wakalon phahonba mathau tai haiki Mamangdagi sataraiba education system sidagi changing circumstances of the globe asi yengaga kari hapchen bini bage habse mayamda dum akoi tawdra leirabani adana mayam so sigi opinion se pbu project jali but trend of education system sidagi changing global scenario si urga koi kari hapchen bini bage habse mayamda so opinion do pina na bagi website ta project loina leirabani marak sida aikoina amakha classify tawba yai maruena secondary education sida hoi higher education da so aikoina yengbadi yai government private and mission school ahum sigi goal
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯏ DC Thobal Miteng Makada SBI Thobal branch na suti numit oirabasu miyamgi khudong chananaba haiduna Sunday Special Banking Service pangtokre SBI Thobal branch ki Assistant Manager Dr. Maitram Utam Luwang na phongdorakpada Thobal district asida ATM taragataret hena lairiba sigi mathakta SBI Thobal branch na ningol chakoba kumhai gi yenglaga salary person amadi non salary person singna thengnoriba awaba du kharada oirabasu kokhanabagi pandamda Sunday Special Banking Service ki khongthang asi Kalapani Haike. Dingo India Thobal branch si Praja ki public ki service to nabagi tamak da bai hangjari maram de ko gi live festival hayeng ki wadi le re to ga hangchin amasung masem da bai ngol chaka ule bista ko gi salary person amasung non salary person jing da bai pisala thokpa amasung gi bill chang pa to lok kai ba sing chi kudong cha pi na ba ko gi ATM taraga taret sigi mathak sida koina bank chung asi chuti oiraga su khoi isa isa gi ko gi luirba kogi ningol chagobogi danja asida koi thadok tuna sacrifice tawduna mayam gi seba tawna bogi dam ta koi luxury amasung mayam na asi financial services asi piri amasung asi lakpa kogi ningol chagobo sida koi SBI Thobal branch amasung banking gi family punamak amasung kogi DC Thobal office ki taraf tagi mayam da kogi yakpa pawdu pijari Sangai services na Diwali amadi ningol sakobogi mangoinana Manipur gi miyam na yamna live amongda construction laborers drivers home tutors beauty salon catering service na chingba phanghan gadaba mobile application amang asi uripok taurangom laikai da laiba sangai service ki mayai loisangda launch tokre application asi ki mateng dage ngasi dagi miyam na adom gi mobile da install tobiduna sizinaba yaragani haina sangai services ki chairman Yailen Laisombam na phongdoki mahakna makhatana application asi sabada mateng tawbirakhiba North East Web Design gi MD Bikram Busu thagatpa phongdoki aduga driver waiba home tutor catering service construction gi servicing da koina electrician ngaktang gi waiba gi ani aduga carpentry yagani tiles thabagi adagi plumber yam laiba mong da haitari apps gi through da koina phangani yam line Paugi Martin aten break amatang luxury. Yaifabu oyuko ningoloy bising ningoloy binahaki nagun se chawi dako nahakti minungsi chawbini thauna fabini nahak na yumnak sagi hongduna chatkrabasu nahak punung sibadudi ngasisu nabung noppa ahalaman singi thamoinungda lengdana leirini hidanaba firol sanalupa acha athakta thawa yausengumsi langlam liba mathelukoi singado harauna chaminasi tamrakliba khudol pot singdo taramna loksinsi nahakna harauna saruk yabaduni nabung noppa ahalaman singna khawrangna ngaijariba yaifamungol pijariba Chanura Microphone Manipur Hodam Lerak Machin Airport Road opposite Tidim Oil Pump Imphal West Manipur Koji Homestay koina chaturanga yumda nungaina fothabiu lakliba festive season da hakchang phana nungaina celebrate tobiu ₹4,999 gi phamung laiteng sing leibiu aduga ₹999 gi apamba potchai lemna lobiu seasonaraba pilosing pubira u anauba amana mahut sinbiu kaubiraganu langsin biraksi Koji Homestay Olympia Shopping Complex Dinku Road Imphal mobile number 9612732809 Break matungda makhataba pau pizari The League of the Fourth World People Kanglei Pakna Sinduna Trahundoi Suba Indigenous Brothers Meet 2019 Galoinana Numinini Chumna Satharakpa Cohesive Relation among the Mosaic ethnic communities of Kanglei Pak Manipur Haina Mingthonba seminar ngasi lamyanba sanglenda loishunkre ngasi seminar asida sarugyakiba League of the Fourth World People gi Finance Secretary Dr. KS Kumar Chana Kanglei Pak asida khunda minoriba apikpa furup singi haurakfomgi wari asi maru oina chinhai oina haivana furup sing asigi wari sing asi ekoi meitai gumna puyada iduna lehobugum makhoi gi su isinduna tungda haurakliba mirol singna khanghauna nabagidamak pandamda seminar si pangthokpani haiki Puya iduna sieda ai boina lehawi adubu atopa kanguda khara naksanbada tangkhulgi saunda sabuda iba kasing no hina saki bidgi mangkiba sina maramuraga to yamna piklaba tarau gumba kanguda di moigi horokphomgi wari se sinbungda leiba natana atai karimta phangma ngamdre hojik madu khudingmak to puya ibugumna manipur sida la iba masung hana leramlaba singsigi wari singse
पुयाइबगुमना इसलगा मागी आइडेंटिटी तुंगी मिरोना तोंगान लाइनिंग लाइसोंदा चलगसु अमुक हंजलकप नत्रगा चनिंग अपाम कांगुन ससब यानबा मागी नाट की फिजोत लेटिंग चनबी खुदिमक मांगदनबा अखोइन होनजबनी था हुम सथगदबा फिटनेस ट्रेनर सर्टिफिकेट कोर्स अमांगसिदगी लाइफस्टाइल फिटनेस जिम दा होक्रे लाइफस्टाइल फिटनेस जिम न सिंधुना पांगथोकपा कोर्स हौदोकपगी थौरम अदुदा बिष्णुपुर केंद्र के एमएलए गोविंदास कोंथौजम एसपी ग्रुप की मैनेजिंग डायरेक्टर एंड चेयरमैन संगलाकपम प्रेशोजित अंबागी प्रेसिडेंट एन के रतन एडवाइजर एंड गोजेंद्रो याउना मियोय क्याना सरुग्या के कोर्स असि पांगथोकपगी मतंगदा चेयरमैन एस प्रेशोजित शर्मा हाइकिबदा था अहुमगी कोर्स असिदा फिटनेस की लमदा खंग हैरबा ओजा क्याना ताकनी हक्सांग फना नादी येक्तना लैनबगी पांदमदा कोर्स असि पांगथोकपनी अखोइना फिटनेस जिम सानै हाइदुना हक्सांग हेक्ता फगदबा नत्ते नादी येक्तना लैबा मतमदा पुकनिंग वाखल शांति लाकनी हाइनबा अहल अमन हाइनबा लै अखोइना समाज से अहलसिंग हौजिक तोरमसी मखा ताबगी अखोइना खोंथांग सेंबिरमिने हाइदना अखोइना अफबा तोरमे लाकदरबे जनरेशन से अफबा ओइदोरिबनी अखोइना फतबा तोरमे लाकदरबे जनरेशन से अखोइना फतबा लंबी ओहेंदोरिबनी मोइदा अवाबा पीदोरि अदुना मणिपुर बो माई ngaktana माई मणिपुर की माई पोरिबा मणिपुर रिप्रेजेंट तौरगा मपान द बॉडी बिल्डिंग से चलिबा एसिनाउ सिदा अखोइना मतेंग खर तौजबनी मणिपुर बु सेल्फ सफिशिएंट इकोनॉमी अमा ओहेनबा मतमदा खादी गे सोबो थौदांग अमा लई हाइना ngasi मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली के स्पीकर वाई खेमसाना फोंगदोक्रे था सिगी तरा मरी दगे होदुना मणिपुर खादी एंड विलेज इंडस्ट्री बोर्ड ना सिंधुना लमफेल पाटा लईबा बोर्ड असिगे कॉम्प्लेक्स ता पांगथोरखिबा स्टेट लेवल प्राइम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम एग्जीबिशन 2019 लोइसिनबगे थोरमदा सरुग याखिबा स्पीकर ना लमदम असिगे सेनमिट लोन बु फगत हनबा मतमदा खादी ना सोबो mateंग अमा पांगले अमरोमदा मतम क्यागे ममांग दगे सोथदुना लैरुरबा खादी बोर्ड अमुक हन्ना हिंगलकपा असि लाइव फवनी खादी बु हिंगत हनबगी ngasigi lamdam asida entrepreneur kya tholakpa ngamle Indian freedom movement ta khadi movement na laukiba thodang ningsingba tangai fade haike matamdogi Mahatma Gandhi ji na luchingba adumba movement da tuda gi khadi ga chobu movement wala akibadu yam chumba phamne madu manipur da su ngasi self sufficient economy ama pukana bo hana bada gi khadi gi choba role ma laigani masina state ki economy da choba पगी काना उपिगनी ना थमजरगांदा सगी मयाम मांदा हाइवे आदो प्रोडक्टिविटी मतेंग पांजलागे अखोई की इमुंगा अमदी लमदम मसिदा मरांग काइना पुथोलिबा अखोई की लफु पांबी एसे मसिदगी थोलप लफु की मसिंग असिना लंगी महुत छिंदुना मचिकी तोंगान बा अखोई की खावना सिंगबा अमदी नोमगी तंगाई फदना संगदबा याद्रबा अदुगुंबा मखल कयादा सिनबा अदुगुंबा मखलगी अखोई की लफु की लंगसे पुथोपा अदुगुंबा अदुगी प्रोग्राम में सो एकोगी असिगुंबा ngasi मेला असिगी मनुंगदा पुथोई Social Development Club SDC Thobal Wangbul Linkat Kiba Chahi Taranipan Subagi Thauram Galoinana Lamdam Adongi Lairak Faba Mahiro Singh Mana Piduna Punging Thogot Pre Bosam Kosam Amadi CBS in Alowa Class 10 Amadi 12 Ki Mark Wang na Fangduna Pastor Club Mahiro Kuntra da Achamba Kudol Piduna Punging Thogot Ke Thoramatu da Sarugyakiba Kangaboki MLA Okram Surja Kumar na Lamdam Ama Sokat Pada Club Ki Thodang Yam na Chauna Lai Loinana Tungi Miro Orekadoriba Mahiro Singbu Mahi Ningthina Haihenba तंगाई फदे मरम असिना क्लब सिंह असिबु निंगथिना थमसी अमदी महिरोय सिंहसु महि निंगथिना ले हाइहनबग लोइनना फजबा लमचत साज सिंह ताकपी तंबिसी हाइखे जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की PWD गेस्ट हाउस ता मणिपुर फूड इंडस्ट्री कॉर्पोरेशन लिमिटेड की वाइस चेयरमैन के शरद कुमार गा मार नेशनल ब्लॉक for amadi women's association Jiribam ki luchingba singa Jiribam district amadi yumthang noriba district sing asida lairiba tribal village sing bo sakhot hanaba honabagi matang da hak thengnana unaduna wari sanakre ngasi unaba aduda CS Ibomcha Singh MFS DFO Jiribam Forest Division su Sarugyaki Loinana Mar National Union Block 4 ki President Benjamin Sakum Amadi Women's Association Jiribam ki President Sankim Amasung Miyoy Kyasu Sarugyaki Unabadu da Maru Oina Travel Isilinaw Singi Oiba Self Help Group Kaya Semduna Isani Isabu Santok Lambi Semnaba Honaba Amasung Umangi Pothok Kaya Puthok Tuna Santok Lambi Sembayana Wafam Kaya Unabadu da Fongdok Naki लेफ्टना सुखिबा नोंग नमरम ओइरगा जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चना लाइबा कामरंगा दा लाइबा
खुसोई थुफ्ता लैबा युम हुंफुगुमरी इसिंगना थोंकिबा मफम यंगसिनकिबगा लोइनना मियोय यांखै Relief camp hangduna leiba Kamarga Government Aided LP School amasung Laingang Pokpida awa ana taraba imung manung singda Manipur Food Industry Corporation Limited MFICL gi Vice Chairman oibetanatana Friendly Environmental Warriors few gi Chief Advisor su oiriba K Sarat Kumar na Cheng Hawaii Chananaba Thau amadi Thum Singh Pikre K Sarat Kumar na ngasi Jiribam District asigi Kamarga Khun asida khanghodana churakpa nong na maram oiraga yum humpumari rom ising thumjanduna leifam leitabagi school asida relief camp hangduna Ladiba asida mahaki maikidigi ngamjaba mateng khara pangjabani District Administration SP Local Pradhan Singh ga tanaduna pangbaya mateng kya su pangani haike Spastic Society of Manipur amadi Moirang Kendra Progressive Front anina kusam naduna anirak subo oina tabagi pangal watlab singda hearing at yanthokpagi thoram ama Moirang Film Laikai Laiva Front asigi office ta pangtokre thoramadu da Spastic Society of Manipur gi Secretary L Ricky amasung Society gi Director Dr Sahana Ras audiologist su sarugyake Thoramadu da social worker Thongam Santina Fongdoki bada haksangi fibam soina ibagi manung chaliba taba watlaba Miyoi Singbu Manana Himinabagi Pandamda Kendra Sigi Manung the Laiba Miyoi Kuntra da hearing at a say Yantokpani Masida Natana Makatana Ate Haksangi Fibam Soinai Raba Singisu Chanaba Makalgi Mateng Sing Pangani Haike Hearing at Frida Yatokri Tom Chidakoi Nasi Yam Dabada hearing at Kuntangba Ekoi distribution Togre and the Miyoi Kuntra the Favor Ting Pangula Koina Tabada Yamna Warava, Family Gama, the function of Ponavada, Yamna Pentava, Amadi Punin Nuaito, Polumbacado, Nasidi, Madurigi, Pondugi Tanjado, Ayavadi, Marankan, and Lozeraga. I could Kunaishida, so Mano Kunayo for a Puyi walk alone with the Bakoido, a Koyi Narista, till him the way they have walk alone with the International Human Rights Organization Manipur State Committee Makada Meitei Council Morena Sinduna More de Laiba Sunshine School da Lem Laing Bagi Camp ama Pangthokre Camp aduda tongan ba Laina Singh Dr Hemanta amadi PN Singh anina Laingki loinana Lem na hidak langtak Singh su yanthoke Camp asiga mari lainana International Human Rights Organization Manipur State ki President Oinam Jotinna Fongdokibada ngasi pangthokliba camp asi mamangda PMKVY gi makada Free Accidental Insurance Scheme promote taunanaba pangthokpa camp amani haiki Kasusnai makada pangthokibdugi makha madu promote taunboina pangthok chabani samna haida masi free accident insurance haiga mayamni adhar card malorga koina makoi free da pige do si prajan gyan tabidabdagi masigi haiba free medical camp si tawkanda iroina na masai mayambu khangnabidamta paudil puina camp si tawjabani Diwali Kumaina Lakpada Manipur ki Chief Minister N Birena Lamdam asigi miyamda yaifa paujel pirakpaga loinana Diwali gi maingal asina lamdam asigi miyam gi pukning wakal maka lamhanba amadi nungai yaifa ba purakpa oira sanu hairakli Ngarang Nungtil Imphal East District Police Commando amadi taruk suba Assam Rifles ki kangbuna KYKL gi lanmi ama masagi laikai dagi fare hairi faraba miyo edu ghari awang laikai dagi toizam Japan kawi sahi kungamari apokpa Lokeshwar kawi maha kumja listing ani ga taraga mari da party da yaubni haiwa khangbangam le hairi Diwali kumhai gamari lainana pasoi kendra gi MLA AK Mirabai na ngasi changangai makha laikai laiba Young Pioneer Club ta mic set ama khusinakre Young Pioneer Club ki office ta pangthokiba achamba thoram aduda mic adu khusinnaraduna MLA AK Mirabai na club asina loriba thodang sing asi yenglaga mic asi khusinabani haiba yauna wafam kaya amsu fongdokhi Masigi mateng lauraga aikoi maira paibi singna kangchi khingduna aikoi electric post ta kobagi mokta mic ta thok lok thok taragadi aikoi gi masigi khudong chaba leiba amadi matam gi aikoi na miyam khangna thabak torpa matamda loudspeaker gi tangai phadaba kaya singado yengjare haraga aina ngasi club ta sinajabagi thoromase bangthok jabani haiwa wafam Ningol Sakoboga Mari Lainana Uzuala gi Makada Ketrigao Kendra gi manungda laiba imung kayada ngasi Kendra sigi MLA Nahakpom Indrajitna Gyasing Gyantokre ngasi Thambal Khung Saval Laikai da laiba MLA asigi yumda pangthokpa sakthong gyas lemna yantokpa duda
Saurakna imung Yankairomda gas cylinder sing MLAN Indrajitna Yantoke Sakthong gas sing asi Yantokpaga Mari Lainana MLAN Indrajitna Haikibada Sahi Amagi Yamna Tangna Tokpa Ningol Sakobana Lakpada Kendra Siki Miamda Yaifa Paugzel Pizari Ningol Sakobasina Lakpaga Mase Machal Amadi Mabung Mopa Singi Marakta Hena nungsinaba ama purakpa oirasanu kendra sida leiriba imung kaya maikhu chendaba imung ama oinanaba pandamda ngasigi sakthong gas asi pibani haiki pawgi maraktan atenba break amatanga laujari Sunrise Enterprises. Buy any type of RO water purifier with heavy discount and get pre-filter free. Servicing of any type of domestic and commercial RO water purifier. Available all spare parts. For details, please contact Sunrise Enterprises, Major Khul near Community Hall, Thangal Bazaar. Open from 8:30 to 6:30 p.m. Mobile number 908-918-9371 or 9436-442-885. Or email us at rj_shn@hotmail.com. Ningol Singi Akanaba Kumhai Ningol Chakobana Lakpada Damabati Emporium na October Kuntra Fawa Chada Kuntra discount visari. Akak Naba Matam Kaktamak Pizaba discount ni. Ningol Singi Makal Kayagi Fige, Wankai fee, Rani fee, blouse, tops fee fanig na chingba makal suna fangbiragani. Ngasi maglengsen biraksi Damabati Emporium, Gari Makalaikai near Pakang Baford. Contact number 7085-186-485 natraga 7005-946-596. Hey Lola, nak phone yaw bra? Yaw eh. Lang mo kep kau ne, apang? Ay kau tu re. Manipur ya han 24/7 service oiriba lamjing ba cab service namyang gi seva tawjari. Manipur ki district sing amadi mapal lam sing loina na luhongba amadi atay thodok sing gisu discount pijari. Ningol Chakau bagi damak akhan naba hour package discount pijari. Ngasi mag book tobiu hena akupa marol gi damak lamjing ba cab service Nagamapal Rims Road near Nityananda Temple. Break matungda miyamum khana taram nokchari kumja lisingani kungi January tarada Bisgaon Manipuri Festival Celebration Council na sinduna Sanura God Habigans Bangladesh ta Bisgaon Manipuri Festival 2020 hanaming thonba mega festival ama pangthok lagani festival asigi manung channa Manipur dagi music van Blue Band ka loina na akhanaba musical concert amsu pangthok lagani festival asigi damak Manipur gi miyam na angamba cooperation PBU haina ngasi Bangladesh tagi Manipur da lakiba Bisgaon Manipur Festival Celebration Council gi finance secretary Yaikhom Nandalana Loktak Pat Yengbagi Khongchet Amada Phongdokibani Yaikhom Nandalana Makha Tana Phongdokibada Festival asi sinbagi maruiba pandamde Manipur amadi Bangladesh anigi marakta Meitei Singi culture asibu promote taunaduna aikhoi amato oina punsinnabagi pandamdani Bangladesh ta Meitei Sing yamna masing likna khundari adubu aikhoi gi fajaraba amadi wanglaba culture asibu kharatoina Bangladesh ta ulabadi atai achouba furup singi mamangda Meitei aikhoi gi sokthok saningai oi maramasina Manipur gi nungsi jaraba isil inaw sing cultural truth sing amadi culture bu promote tawbiriba isil inaw sing na sarug yabiu haina phongdokhi Rajya Sabha ki MP Khetrimim Babanandana ngasi Fayeng bu Samsad Adas Gram Yojana SAGY amasung Pradhan Mantri Adas Gram Yojana PMAGY gi makhada model village ama oina semkananaba Fayeng Gram Panchayat ki akhanaba program ama ngasi Fayeng Community Hall da hogdokre thorom adu District Rural Development Agency DRDA Imphal Manipur na sinduna pangthokpa thorom aduda nat ki oiba jagoi isai utke amadi United Sporting Club amadi Fayeng FC anina friendly football match amasu sanaki thorom aduda wangang laduna Khetrimim Babanandana saukhatpa purakpa laingak lon asi maru oi adubu laingakpa singna pukning sengba changi ngasidi politician singna makoi power adubu lana season aduna leire haina nungaitaba phongdokhe masigumna thabak thawong sing asi lisang sitna satharabadi saukhatpa haibadu purakpa ngamloi haina mahakna makha takhi priority lokhat kadagi haibdu jokoi
खन मथौ ताई अदु मयाम मचा खाइना खंदो कांदा अखन फयंग करी हान पाइकचिगे इमीडिएटली अखन सरकार दगी जु मतेंग नीबे याबसे करिनो हायरा कना खल्ला कांदा बरिगे थबक थरोम जो चांग नायना अखोई मफम मतम चाना पंखोक्सी अगोंद पीरिबा दायित्वसिना करिनो अगोंद लेरिबा पावरसिना करिनो अइना सिजिनगदरि मीसिना करिनो अइना चत्रिबा लमीसिना करिनो मसी क्लैरिटी ऑफ थॉट आइडिया लेत्रगदि कदमैदा थबक ऑफ द माय पावर हाना ममा पा लेत्रबा दुंबा खुंगंग अमगुमायना लेरंबा खुंगंगसी हौजी अखोइबु नावकोन बिनबा इपा अमा थोगलाबनिना हुजिक्ति अखोइगी मंगलान दु मंफावनरनी थबक तौगिदोरिबा अखोइ मियोइसिंगना फयेंग ग्राम पंचायत को नुसिबिरगा फयेंग सी मॉडल विलेज अमा ओइबदा अचौगु मतेंग पांबियो हाइबा वाफम से थमजगे सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर मतुंग इन्ना दिवाली कुमहैगा मरी लेनेना था असिगी कुंदगे हौदुना इम्फाल मनुंगी तोंगान तोंगानबा मफम सिंगदा ईयर एंड नॉइस मॉनिटरिंग सथरी मॉनिटरिंग असि मथंग थागे अहुम फावबा सथखिगदौरी लमदम असिगी चही निपान खक्त ngairabi Indian climate activist amadi founder of Soil Movement Disipriya Kangujamna Odisha gi Bada Kalakot Panchayat Gumna block ta landslide ke awaba mayoknariba imung manungi miyoi singa unaduna global climate thingnana ba uwa sing yanthatana ba pauzen chandokre Ukrul amadi Senapati dasu district sing asigi miyoi kaya thoraktuna NACNIM amasung Bharat Lengak anigi marakta sanariba santigi wari asi tek takaidana warosin poraknanaba candle light thanduna thaunibagi thoram pangthokre Sandel district dasu Naga Student Union na sinduna candle light thanbagi thoram amasu pangthokki Nagaland su Naga Student Federation NSF na sinduna Naga gi peace talk asi tek takaidana waroisin puraknanaba candle light thanduna thaunibagi thoram pangthokki thoram aduda Nagaland gi angang naha ahal yauna miyoi cha kayana sarugyakhi Haukiba pung kuntraga tarukta akan mamawongda nong sukibana maram oiraga Dimapur amadi Fak district ta miyoi ani sikre anina asok apan nangkre isingna khul tara humdoi isingna thumjin kibana miyoi lising nipan rom awaba mayoknare Hauzik Dimapur District Disaster Management Authority DDMA State Disaster Response Force SDRF Home Guard Civil Defense Army amadi manga suba Sam Rifles ki rescue team na mateng pangba amadi thibo humbagi thabak chathari ngarang fawda isingna thumjin kraba yum singda leiramba miyoi chama kuntraga mathoi kanba ngamkiba loinana New Dancery Bridge Manak amadi Fak town gi new colony dagi nupi ama yauna miyoi ani gi asiba haksang fangle hairi Maharashtra ki Governor Bhagat Singh Kosyari na ngasi tongan ba pungpham da Chief Minister Devendra Fadnavis amadi Shiv Sena gi Luchingba Diwakar Rote ga unakiba aduna state asida BJP amasung Shiv Sena gi marakta sarkar semna nabagidamag thauri singnariba asida hena mathum marang hole leiriba rajniti fibam asida ngasi Raj Bhavan da ayuki pungtara makhai taba matamda Shiv Sena gi Luchingba Diwakar Rote na Governor ga unake madugi matungda pungkhai ama leiraga Chief Minister Devendra Fadnavis su Raj Bhavan da thunglake Lusingba ani na sarkar semnabagi matangda makoi gi oiba wafam kayada Governor Bhagat Singh Kosyari ga kufna khanaki haire mamang seolda mikhal gi fall laukthokraba matungda state asida party anisina atopa apikpa party sing amadi independent candidate sing dagi support fangnanaba akan balalong chathanaribani BJP dagi seat masing hanthana mikhal thengna khiba Shiv Sena na karigumba anauba chungsinaba sarkar ama semba matamda power sharing taunanabagidabak Chief Minister ragi written assurance pigadabani haina taksili masigi mathakta Chief Minister gi pharmacy sahi ani makhai punaba haiwa wafamsu yauri amromda Republican Party of India egi luchingba Union Minister Ramdas Athwale na tangkak naina Chief Minister gi form punaba haivasi BJP na yagani thajade tawbutabu BJP da Chief Minister gi form pikrabasu Shiv Sena da Deputy Chief Minister gi form chahi manga gi pibibada yanaba puraklaba yai hairi panba yavadi sit Saniga Marifunipan Leba Maharashtra Assembly Mikhalda BJP na seat chambaga manga fangkibaga loinana Shiv Sena na apunba seat yankaiga tarot fangduna nakal animaki sungsinaba sarkar sembada power sharing gi matangda lalong chathanarkhibani
Ahanba Zamkholet Memorial Football Tournament ngasi Galngam Langtol Moreda hudokre hudokpagi thoramda Letpau Haukip Minister WRD and Yas Hozala President More Youth Club Let Milan Haukip Social Worker Saijang Baite Tiangnom Khulgi Khunbu Zamkholen Mate B Monafai Khulgi Khunbu Amadi Ngalnum Haukip Moldenam Khulgi Khunbu Singh Sarugyaki Kuki Film Artist Singi Team Amaga Organizing Committee Team Amaga Opening Match Amasu Sanake Ngasi nungtil phone ki ba pause singda kari kari maru iba pau yauri bagi habadu me ampun namung mi ingtaminasi Kangla Pau Nagasa Tegi Warina Manipur gi apun bagi sakam kaheloi thazai Asarya Nagaland gi Dimapur Factor isaw na miyo ani sire kungang tarahumdoi ising thumjin kray Kokomi amadi imalup singna section khongchat chatuna memorandum pi kray MPCC na Prime Minister Home Minister amadi Governor da memorandum pi kray Pandam Section khongchat sat kray section mifam pham kray memorandum pishin kray October kuntra mathogi ayupung mari dage pungkun Manipur ban kau kray MPCC na Governor gi khutang da Prime Minister da memorandum pishin kray Congress na hanglagli drafting subcommittee asi Manipur kaire matam da Delhi da sat kadori bra India na Manipur pumlo sinduna Manipur muthana bahonari Lois lekpada maru iba pau amukah na pizari Lakliba tang kuntra mathoi lamdam asigi miyam pungnamakna sintha leptuna laiva kananaba lambi da thoraktuna makhal makha kya gi khongjang sangsin biu haina kokomina lauthokre Miyam gi apambagi mayokta nagagi warosin purakpa tarabadi Congress Party na akan makhongjang sangsin gani haina CLP gi luchingba okram ibobina haikre Nagaland gi Santi gi wari asina state asida ayetpa amadi akaiba pidaba oirasanu haina hanagi Nagaland gi governor oiramba PB Asariana fongdokre Kokomi gi nupi khongjang loi singna rally satuna chief minister amadi governor da memorandum pishinkre Naga Pisto Warosin Purakringai gi mangoina na ngasi NSN IM ga Bharat Lainga ki minut singa New Delhi da wari sanakre hayengna NNPZ ga kangbu ga wari sanagador ngasi gi wenadi Manipuri pau matang sida loijare mi eng tabir bu punamakpo arunblan amukana khurumjari